Téléspectateurs, nous vous saluons dans le précieux nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ dzidziƒe nukpɔlawo, míedo gbe na mi le míaƒetɔ Yesu Kristo Nous ƒe allons ŋkɔme. prier le Seigneur. Míado gbe ɖa. Mawu nublanuikpɔla dɔmenyotɔ ewoe nevea mía nu ɣesiaɣi míegale wò afɔ nu bena míaxɔ nusɔsrɔ̃ hena míaƒe agbeawo ƒe ɖɔɖɔɖo. Papa, wò amisisi newɔe be míame yiwo nazã kple ame yiwo katã se la míawo katã míaɖɔ ɖo le ŋkuwò me le Yesu ƒe ŋkɔme. Amen. Amen. Aujourd'hui, c'est le jour de Pâques, Egbe la enye ŋutitoto ŋkeke nyui la ƒe azã. Une grande fête chrétienne. Eye Easter ya la enye azã gã ɖe kristotɔwo ɖuna. Parmi toutes les religions, Le subɔsubɔwo katã domea. C'est la religion chrétienne nous propose le chemin qui conduit au ciel. Kristo ha bɔbɔa ye ko ye fiana mɔ yi ne kplɔ ame yi ɖe dziƒo fiaɖuƒe la Car me. Celui que nous prêchons, Jésus-Christ, Elabe ame yi míeɖea gbeƒã yi nye Yesu est Kristoa. Le chemin, la vie et la vérité. Ye nye nyateƒe mɔ la kple agbe la. La Pâque est la leçon que nous avons retenue pour cette circonstance. Eye ŋutitoto ŋkeke nyui la ƒe azã la eya ye míetia be míagblɔ egbe. Pour être sauvés de nos péchés, Bena ne míakpɔ ɖeɖe tso nous míaƒe devons nu vɔ̃wo placer mea. Toute notre confiance en Christ, l'agneau immolé. Míeɖo la tsɔ míaƒe mɔkpɔkpɔwo katã da ɖe Kristo yi ke nye Mawu ƒe alẽvi yi wowu ɖe mía ta. Tout comme dans l'Ancien Testament, le sang des agneaux ont délivré le peuple d'Israël de la captivité, de l'esclavage, et les a conduits, et Dieu les a conduits sur la terre promise. Abe ale ye alẽviwo ƒe ʋu te ɖe Israelviwo tso Egipte eye wòkplɔ wo kaka yi ɖe ŋugbedodonyigba dzia. De même, le sang de Jésus-Christ nous sauve de la puissance du péché et nous Nenema conduit au ciel. Ke Yesu Kristo ƒe ʋu Yesu Kristo ƒe ʋu yi wokɔ ɖe anyi la exɔa mí tso nu vɔ̃ yiwo katã mí wɔa me eye wòkplɔa mí yina ɖe Mawu gbɔ. Dieu a envoyé son Fils unique mourir sur la croix du Calvaire afin de sauver l'humanité du péché. Mawu dɔ via kogo ɖo ɖa be wòava ku le atitsoga ŋuti le Kalvari to la dzi kple susu bena xexea me katã ƒe nu vɔ̃ la wòate tsɔe ayie. Cependant, plusieurs personnes ignorent cette vérité et cet enseignement et marchent dans la perdition. Eye ame geɖewo la wometsɔa ɖeke le nufiafia ƒe nya me o alo womenye gɔ̃ hã o eye wole tsɔtsrɔ̃ mɔ dzi. Ainsi, cette leçon nous donnera une lumière sur la Pâque et les bénédictions y afférentes. Ke nusɔsrɔ̃ ya la ana mí kekeli ɖe ku ɖe nu yi nye ŋutitoto ŋkeke nyui la kpakple yayra yiwo le katsatsa me kpli. Nous allons lire deux passages. Míaxlẽ Biblia kpukpui aɖewo. Le premier dans l'Ancien Testament, Exode 12, versets 11 à 14. Biblia kpukpui ame eve gbãtɔ anɔ Mose ƒe agbalẽ evelia. Exode 12, versets 11 à 14. Eh, Mose ƒe agbalẽ evelia ta 11 kpukpui 11 ɖe 40. Quand vous le mangerez, vous aurez vos reins saints, vos souliers aux pieds et votre bâton à la main. Vous le mangerez à la hâte. C'est la Pâque de l'Éternel. Cette nuit-là, je passerai dans le pays d'Égypte et je frapperai tous les premiers-nés du pays d'Égypte, puis les hommes jusqu'aux animaux, et j'exercerai des jugements contre tous les dieux de l'Égypte. Je suis l'Éternel. Versets 13 et 14. Le sang vous servira de signe sur les maisons où vous serez. Je verrai le sang et je passerai par-dessus vous. Et il n'y aura point de plaie qui vous détruise quand je frapperai le pays d'Égypte. Vous conserverez le souvenir de ce jour et vous le célébrerez par une fête en l'honneur de l'Éternel. Vous le célébrerez comme une loi perpétuelle pour vos descendants. Mose ƒe agbalẽ evelia ta 11 kpukpui 1 yi ɖe 40 be ale mianɔ hafi aɖue nye si mibla miaƒe aliwo dzi eye mido atokotawo ɖe afɔ milé atizɔtiwo ɖe asi eye miɖui abe sisilawo ene elabena Yehowa ƒe ŋutitoto ŋkeke nyuie nye elabena mele Egipte nyigba dzi to ge le zã ma me eye mawu amewo kple lãwo ƒe ŋgɔgbeviwo le Egipte nyigba la dzi eye maɖe nye ŋusẽ afia Egipte trɔ̃wo katã hã nye Yehowa. Eye ʋu si anɔ xɔ siwo me miele la nu la ade dzesi mi elabena ne mekpɔ ʋua la, mato mia ŋuti eye fuwɔame aɖeke magblẽ mi ne me ne meyina Egiptetɔwo wu ge o. Ŋkeke sia nanye ŋkuɖodzigbe na mi eye mianɔ eɖum na Yehowa wòanye ɖoɖo na miaƒe dzidzimeviwo be miaɖui tegbee. Amen. Amen. Maintenant, le Nouveau Testament, dans 1 Corinthiens 5, versets 6 à 8. Nubabla yeyea ya míakpɔ eƒe nuxexlẽ le Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta ame 5. 1 Corinthiens 5, 6 à 8. Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta ame 5 kpukpui ame 6 tsɔ yi ɖe ame 4. C'est bien à tort que vous vous glorifiez. Ne savez-vous pas qu'un peu de levain fait lever toute la pâte? Faites disparaître le vieux levain, afin que vous soyez une pâte nouvelle, puisque vous êtes sans levain, car Christ notre Pâque a été immolé. Célébrons donc la fête non avec du vieux levain, non avec un levain de malice et de méchanceté, mais avec les pains sans levain, de la pureté et de la vérité. Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ tama 5 kpukpui 8 tsɔ ya me nyia be miaƒe adegbeƒoƒo menyo o. Minyae bena amɔwɔ ʋaʋã vi aɖe nana amɔwɔ blibo la katã ʋãna o mahã. Eya ta mitsɔ amɔwɔ ʋaʋã xoxo la ƒu gbe bene mianye amɔwɔ yeye abe ale si mienye amɔwɔ maʋamaʋã ene, elabena wowu miaƒe ŋutitotolevi si nye Kristo la hã. Eya ta mina míaɖu ŋutitoto ŋkeke nyui, menye le amɔwɔ ʋaʋã xoxo me o, eye menye le vɔ̃ɖiwɔwɔ kple nutovowɔwɔ ƒe amɔwɔ ʋaʋã me o, hafi le dzadzɛnyenye kple nyateƒe amɔwɔ maʋamaʋã la me boŋ. Amen. Amen. Selon le narrateur de l'Ancien Testament, Le nya yiwo míexlẽ le nubabla xoxoa me ƒe nyawo nu mea, Dieu, pour sauver son peuple d'Égypte, Mawu hafi wòate ŋu aɖe eƒe dukɔa dzo le Egiptea, a demandé que chaque famille tue un agneau et qu'il mette le sang sur les linteaux. Ebia bena ƒome ɖe sia ɖe ne wu alẽvi ɖeka eye wòatsɔ eƒe ʋua la asi ɖe woƒe exɔwo ƒe ʋɔtru ƒe linteauwo Et nu. lorsqu'il passera, s'il voit du sang sur les linteaux d'une maison, toute la maison sera sauvée. Be ne yeva le yiyim la, ne yekpɔ eʋua ƒe dzesi le ʋɔtruawo mɔnu la, ekema ƒome ma la akpɔ ɖeɖe. Car le sang servira de signe. Elabe ʋu ma la anye dzesi. Et je verrai le sang et je passerai au-dessus de vous. Ebena makpɔ ʋua la eye wòanye dzesi eye mato mia ta va yi. C'est ainsi que le peuple d'Israël a été sauvé d'Égypte. Le Egypte la, nenema ye Mawu ɖee nye ma. Dans 1 Corinthiens que nous venons de lire, Le nu yi míexlẽ le Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔa mea, Dieu a été très clair Mawu ƒe nyawo me kɔ. Et il a dit de célébrer la fête non avec du vieux levain, Egblɔ bena míaɖu azã ya gake la mi megaɖui kpakple amawɔ xoxo mais non avec un levain de malice, menye ayedzedze ƒe amawɔ mais o, avec les pains sans levain de la pureté et de la gake vérité. Amawɔ maʋãmaʋã yi ke anye nyateƒe kpakple Sur la dzadzɛnyenye. Base de ces deux lectures, nous allons développer notre leçon. Le nuxexlẽ veyawo nu eye míagba míaƒe En nusɔsrɔ̃a me. Commençant par les généralités, Míadze gɔme kpakple nyalɔlɔ ɖe me kplogodo. Et la Pâque aujourd'hui, le deuxième point, et enfin les bénédictions de la Pâque. Míakpɔ nu yi nye ŋutitoto ŋkeke nyuia kpakple yayra yiwo le katsatsa me kpli. La Pâque. Ŋutitoto ŋkeke nyui Nous la. Définissons ce mot comme étant une fête solennelle célébrée chaque année par les Juifs pour commémorer la sortie d'Égypte. Azã ya la yudaviwoe ɖunɛ heɖoa ŋku le ye Mawu ɖewo tso Egypte ene. Voilà. Pour les francophones, cette Pâque s'écrit sans S. Eye na français yevugbeŋlɔlawo la miawo mi se gɔme xoxo. Voilà. Donc la Pâque sans la fin, sans S à la fin, c'est la fête juive pour se rappeler de la sortie des enfants d'Israël d'Égypte. Maintenant, Ŋutitoto ŋkeke nyui ya la yudaviwo tɔ ɖoɖo li. Maintenant, pour les chrétiens avec S, Na c'est mía kristotɔwoa, c'est la fête de la résurrection de Jésus-Christ commémorée par nous, les enfants de Dieu. Na yudaviwo la woƒe dodo le Egipte ƒe ŋkuɖodzi ye woɖuna. Va na mía kristotɔwo egbe la eya ye nye Kristo ƒe kuku kpakple eƒe tsitretiti ƒe ŋkuɖodzi zã na mí. Donc, ces deux religions, le judaïsme et le christianisme, célèbrent la Pâque. Yudatɔwo ƒe subɔsubɔ, Kristo subɔsubɔ, haƒoƒu ve mawo la woɖoa ŋku azã ya dzi ɖuna. Pour les Juifs, c'est se rappeler de la sortie de leurs parents d'Égypte. Na yudatɔwo la woɖoa ŋku le yi ke Mawu ɖe woa tɔgbuitɔgbuiwo dogo tso Egypte. Pour nous, chrétiens, c'est la résurrection de Jésus-Christ d'entre les morts. Na mía kristotɔwo la le Yesu Kristo fɔ tso ame kukuwo dome ɖe tsitre la. Ƒe ŋkuɖodzizã wònyena na mí. L'origine de la Pâque se trouve dans Exode 12 que nous avions lu à partir du verset 1. Kema ŋutitoto ŋkeke nyuie ya ƒe azã la míate ŋu akpɔe eƒe dzɔtsoƒe le Mose ƒe agbalẽ velia yi ke míexlẽa me. C'était au temps d'un pharaon où Dieu a délivré miraculeusement son peuple de l'esclavage et de la servitude d'Égypte. Ye le gama me la Farao sẽnu aɖe nɔ Egipte dzi ɖum eye Mawu tsɔ kalẽ heɖe viawo yiwo nye Israelviwo do go le eƒe asi me. Et pendant cet événement, alors que les Égyptiens pleuraient leur premier-né jusqu'aux animaux qui ont été frappés par la mort, les Juifs, quant à eux, étaient dans la joie parce qu'ils venaient d'être délivrés miraculeusement et marchaient vers la terre promise. Eye le nudzɔdzɔ ya me la, Egiptetɔwo la wonɔ avi fam gbe ma gbe elabe woaƒe ŋgɔgbeviwo ku, woaƒe ŋgɔgbevi le lãwo dome hã woku, wonɔ avi fam gake le gaƒoƒo ma me la, Yudaviwo nɔ dzidzɔ kpɔm elabena Mawu ɖe wo ya to le me. Ce fut possible grâce au sang de l'agneau pascal qui a été immolé à cette époque par chaque famille. Yudaviwo kpɔ agbetsi le ŋɔli ma me le nu ka ta o? Le alẽvi ma ƒe ʋu yi wosi ɖe woƒe ʋɔtrua ŋuti. Maintenant, la Pâque chrétienne ou la Pâque aujourd'hui. Egbe, nu ka ye leke ƒe ŋutitoto ŋkeke nyui ya nye na mí o? La Pâque aujourd'hui est la commémoration de l'œuvre salvatrice de Jésus-Christ à la croix. Enye ŋkuɖoɖo dɔ gã yi ke Yesu Kristo wɔ na mí le atitsoga ŋuti heɖe mí to me. Cette œuvre inclut sa mort, Edɔ ya la, eka yeƒe eku yi wòku, sa résurrection, yeƒe tsitretsitsi, sa glorification. Kpakple lé yi wodoe ɖe dzi hekɔe ɖo ɖa Donc, la dziƒo. Pâque aujourd'hui pour nous les chrétiens, ce n'est pas l'agneau pascal immolé dans l'Ancien Testament, mais c'est le Fils de Dieu qui est mort sur la croix du Calvaire, qui est ressuscité et qui a été glorifié selon les Écritures. Ke míawo egbe la, mímele ɖum ɖe Yudaviwo toa dzi o. Mía tɔgbui ɖekewo meɖee tso Egipte o. Ke míawo la, míele ŋku ɖom le yi ke Yesu Kristo ku ɖe mía ta eye wòfɔ ɖe tsitre hena míaƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Et toute personne, Eye ame sia ame, qu'elle soit juive eɖanye Yudavi o ou non juive, alo menye Yudavi o, peut bénéficier des bénédictions de la Pâque. Ate ŋu akpɔ gome le leke ƒe Easter ya alo ŋutitoto ŋkeke nyui ƒe viɖewo me. Parce que la Pâque juive avait délivré seulement Israël d'Égypte. Azã ya le Yudaviwo gbɔ la, woawo tsɔa ɖoa ŋku lé yi ke ye wodo go tso Egipte. Egipte koe woawo do go le. Mais quiconque croit en la mort et en la résurrection de Jésus-Christ est sauvé et délivré de ses péchés. Ame sia ame yi ke axɔ Yesu Kristo ƒe kuku kpakple eƒe tsitretsitsi dzi la, woatsɔ eƒe nu vɔ̃wo kee eye woaɖee blibo. Et quelles sont les bénédictions liées à la Pâque chrétienne, la résurrection de Christ? Kristotɔwo ƒe ŋutitoto ŋkekenyuia ɖuɖu, yayra kawoe le eme o? Yesu Kristo ƒe tsitretsitsi ne èxɔe dzi se ɖe, yayra kawoe le eme o? Le pardon des péchés. Wò nu vɔ̃wo katã akpɔ tsɔtsɔke. Voici l'agneau sans péché qui ôte le péché du monde. Alẽvi maɖifɔ lae nye esi nekɔ xexeme ƒe nu vɔ̃wo katã heyie. La délivrance du pouvoir du péché. Eɖea mí tso nu vɔ̃ ƒe amedziɖuɖu si me. Nous vous parlons maintenant de la Pâque Míele chrétienne. nuƒo ƒom na mi ku ɖe Kristotɔwo ƒe ŋkekenyui ya ɖuɖu Le ŋuti. salut. Le salut. Ɖeɖekpɔkpɔ ye wòhe va na mí. Voilà, le salut. Vous êtes pardonnés de vos péchés. Vous avez le salut. Ne miexɔ Kristo dzi se be ku ye wòfɔ ɖe tsitre la, ekema woatsɔ miaƒe nu vɔ̃wo katã ke mi eye miakpɔ ɖeɖe. Dieu vous accorde sa protection divine contre les œuvres de l'ennemi. Mawu ye ŋutɔ akpɔ mia ta tso Satana ƒe dɔwɔwɔwo si me. La guérison Dɔyɔyɔ. de notre âme d'abord. Míaƒe luʋɔ kpɔna dɔyɔyɔ. Ensuite de toute autre maladie. Eye dɔ ƒomevi vovovowo hã ƒe dɔyɔyɔ kpɔkpɔ. À la croix du Calvaire, nous avons été guéris de nos maladies. Elabe le Kalvari to la dzi la tsitsoga ŋuti la, Kristo da gbe le mía ŋuti kple eƒe ʋukaɖiwo. Une des bénédictions de la Pâque chrétienne, c'est la victoire sur Les puissances des ténèbres. Eye dziɖuɖu ke ye wogahena vana na mi ɖe vivitime ŋusẽwo dzi. Car Jésus-Christ est venu pour détruire les œuvres de l'ennemi, nous dit l'évangéliste selon Jean. Elabena Kristo va bena yeagba futɔa ƒe dɔwɔnawo katã. Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔa ye gblɔ nya ma na Une mi. Dernière bénédiction, la garantie de notre future résurrection. Eye yayra bubu ye nye bena míaƒe tsitretsitsi la vava la eƒe kakaɖedzi sua mía si. Si tu crois que réellement Jésus-Christ est ressuscité des morts, toi aussi tu ressusciteras un jour. Ne exɔe se nyawo nyawo be Kristo fɔ tso ame kukuwo dome la, gbe ɖeka la wò hã nàfɔ ɖe tsitre. Pas pour être jugé, mais pour être récompensé. Mafɔ ɖe tsitre hena ʋɔnudɔdrɔ̃ o, ke boŋ nàfɔ ɖe tsitre bena woaɖo wò dɔwɔwɔ nyuiwo C'est teƒe na pour wò. Cela que l'apôtre Paul disait dans Corinthiens que si ceux qui disent que Christ n'est pas ressuscité, alors sa prédication est vaine. Mais s'il est réellement ressuscité, lui, Paul, il croit qu'il ressuscitera aussi. Eye numa ta ye Paulo gblɔ bena ame yiwo mexɔe se be Kristo fɔ ɖe tsitre o la, wonenye ko be yeƒe mawunyagbɔgblɔ la eɖi gbɔlo le woa gbɔ eye maɖe vi ɖeke na wo. Vɔa nenye be nyateƒe wònye be Kristo fɔ ɖe tsitre la, ke ye Paulo hã la, yeafɔ ɖe tsitre gbe ɖeka. En conclusion, Ne míaƒo nya ta la, Christ, notre Pâque immolée. Kristo yi ke nye míaƒe alẽvi yi wowu ɖe mía ta. Attachons-nous à lui Mina míaku ɖe eŋuti. Avec reconnaissance Kpakple dzesidede dɔ yi wòwɔ na afin mí. De bénéficier de toutes les bénédictions qu'il nous donne. Bena míakpɔ gome le yayra yiwo katã wòna Que mía me. devons-nous retenir? Nu ka ye míalé le nusɔsrɔ̃ Que ya le me? Sang de Jésus-Christ efface nos péchés et nous protège contre le mal. Míeɖo la lée da ɖi bena Kristo ƒe ʋua la etutu míaƒe nu vɔ̃wo katã ɖa eye wòkpɔa mía ta tso vɔ̃ɖivɔ̃ɖinyenye ɖe sia ɖe Que si me. faire? Nu ka wòle be míawɔ? Menons une vie digne de racheté de Christ pour témoigner réellement que comme Christ, nous avons vaincu le péché. Mina míanɔ agbe abe ame yiwo Kristo xɔ ƒle vavã ene kple susu bena wòanye dzesi bena abe Kristo la, míawo hã míeɖu nu vɔ̃ Et c'est dzi. Ce que notre verset à mémoriser nous dit dans 1 Corinthiens 5, le verset 7. Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ tame 5 kpukpui 6 ƒe nyawoe ɖo kpe nya ya dzi na Il dit, mí. Faites disparaître le vieux levain, afin que vous soyez une pâte nouvelle, puisque vous êtes sans levain, car Christ, notre Pâque, a été immolé. 1 Korintotɔwo Corinthiens ƒe 5, 7. Agbalẽ gbãtɔ tame 5 kpukpui 6 bena eya ta mitsɔ amɔwɔ ʋaʋã xoxo la ƒu gbe bene mianye amɔwɔ yeye abe ale si mienye amɔwɔ maʋamaʋã ene. À obéir, Nu yi míaɖo toa o. Restons convaincus que le sang de Jésus-Christ est efficace pour effacer nos péchés et nous protéger contre le mal. Mina míaxɔe de me aka ɖe edzi bena Yesu Kristo ƒe ʋua la ŋusẽ le si bena wòatutu míaƒe nu vɔ̃wo ɖa eye wòakpɔ mía ta tso futɔa ƒe vɔ̃ɖivɔ̃ɖinyenye ɖe sia ɖe si me. C'est la Pâque aujourd'hui. Egbe la enye Easter. Fêtons la Pâque selon l'Esprit Christ. Mina míaɖu azã ya le Kristotɔ ƒe gbɔgbɔ me. Loin du vieux levain. Eye míadzo ɖa le amɔwɔ ʋaʋã xoxoa gbɔ. Faisons disparaître le péché de notre Mina nu vɔ̃ wòadzo ɖa le míaƒe agbe me. Attachons-nous à Christ. Eye míaku ɖe Kristo Et ŋuti. Quiconque fêtera la Pâque dans cet esprit est béni. Eye ame sia ame ke aɖu Easter ya le gbɔgbɔ ya me aɖe asi le nu vɔ̃ ŋuti aku ɖe Kristo ŋuti la akpɔ Il yayra. Ne servira à rien de donner de la jouissance à cette chair, disant que nous fêtons la Pâque et ensuite éviter le royaume. Maɖe vi na mí o be míatsɔ mía ɖokuiwo ana hanono nuɖuɖu ade vivisese na ŋutilã ya ko bena míele Easter ɖum míele Easter ɖum eye mlɔeba la míava bu Mawu ƒe dziƒofiaɖuƒe alo Mawu ƒe ŋkume ava dzo ɖa le mía gbɔ la made mía dzi o. Que Dieu nous bénisse. Mawu neyra mí. Bonne fête de Pâques. Azã ya ƒe ɖuɖu nyuie na mi. Et que ça ne soit pas seulement aujourd'hui. Eye migaɖui egbe ɖeɖe ko. La Pâque tous les jours. Gbe sia gbe la mienɔ ŋku La ɖom vie edzi. Sans le vieux levain. Mianɔ agbe nɔ amɔwɔ ʋaʋã xoxoa manɔmee. Nous allons prier le Seigneur. Míado gbe ɖa. Seigneur, fais-nous grâce. O Yehowa ve mía nu. Fais-nous grâce ce matin. Ve mía nu le ŋdi ya. Pendant que nous sommes en train de prier, Le eme míele gbe ya de dom ɖa. Célébrer la Pâque, Eye míele azã ya ɖuma. Qu'elle soit la Pâque immolée de Christ. Nenye Yesu Kristo ƒe ŋutilã yi wogba ɖe mía La ta ye. Pâque qui nous amène à mourir au péché Yi ne kplɔna mí be míaku na nu vɔ̃. Et à ressusciter, Eye míafɔ ɖe tsitre na avoir la wò. Vie éternelle. Eye míakpɔ agbe mavɔ La la. Pâque. qui communique la guérison de nos Ŋutitoto âmes. Ŋkeke nyuie yi ke nana gbe míaƒe La luʋɔwo. Guérison de l'esprit. O nana gbe míaƒe gbɔgbɔwo. La Pâque qui nous donne la victoire sur l'ennemi, le diable et tous ses agents. Yi ke nana mi dziɖuɖu ɖe Satana kple eƒe gbɔgbɔ vɔ̃wo dzi. La Pâque qui nous permet de vivre au-dessus du péché Eya yi ke nana be míekpɔa ŋusẽ henɔa et de agbe ɖe nu vɔ̃ ƒe marcher ta. Dans la sainteté et la pureté. Míeɖua nu vɔ̃a dzi henɔna agbe le kɔkɔenyenye kple dzadzɛnyenye me. Comme Israël. Abe Israel enea. Une fois que nous croyons en Christ, Yi míawo hã míegbe xɔ Kristo dzi se aide-nous koa. À marcher vers le royaume éternel, la vie éternelle. Kpe ɖe mía ŋuti be míazɔ aɖo ta agbe mavɔ la me. Et que personne d'entre nous ne tombe dans le désert. Yesu be ŋkɔme be mía dome ame ɖeke megatsi Mais gbedadaƒo. Que ton église, Be wò hamea. Tous tes enfants Viwo qui katã. Ont cru à la mort et à la résurrection de Christ, Yiwo xɔ wò kuku kpakple wò tsitretiti dzi tous sea puissent Yesu. Parvenir au royaume Be de mía dome Dieu. Ame sia ame míakpɔ gome le wò dziƒofiaɖuƒe la Seigneur, me. Nous avons le désir, mais nous manquons les forces. Didi le mía me gake ŋusẽ mele mía Que ŋuti ton o. Esprit Saint soit notre Wò force. Gbɔgbɔ kɔkɔe ne va nye ŋusẽ na mí. Bénis ta parole dans nos Yra wò cœurs. Nya le míaƒe Et dziwo me. bénis ton Eye église. nàyra wò hame. Au nom de Le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔme. Amen. Amen. Bonne fête de Pâques. Azã ya ƒe dzidzedze nyuie na mi. Amen. Amen.